Ni keitou sa kele vua na mata ni otela qo. O, na neitou vakavinavinaka. Na cava qori? Oqo, e brother. Taciqu, oqo na GPS, na Global Positioning System. Veitalia vanua cava iko tu kina. Ni o biuta ga vakadodonu na vanua iko via lako kina, koya sa na tukuna ga vei iko na gaunisala taucoko mo rawa ni muria, mo rawa ni yaco kina i kea. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka nikua. Ena gauna veilecayaki eda bula donuya, na noda Global Positioning System, na iVola Tabu, o koya ena tuberi keda. Na gaunisala butobuto, na veivanua veilecayaki eda tu kina oqo, ena tuberi keda o koya meda yaco ki na vanua sa yalataka vei keda. Kauti keda ga vakalailai ena karua ni Pita na wase 1, ena tikina e 19. Tukuni vaqo, dou na caka vinaka na parofisai. E cavuta tiko o koya na vosa oqo, na parofisai. Qai cavuta o koya, dou na caka vinaka kevaka dou sa vakananuma kina. Vakananuma tiko na vosa oqo na parofisai. E kaya vaqo e dua na kena ivakadewa, ena kena vosa vakaperitania, a prediction of what will happen in the future. E dua na itukutuku ka na yaco ena dua na gauna mai muri. To foretell by an inspiration. O, matata cake mai ya. Se to speak under divine influence. E? Na dictionary mada ga ko era vola, eda vakabauta e so beka era sega ni vakabauta na Kalou. E tukuni vaqo, to speak under divine influence. E dua na kaukauwa vuni, e dua na kaukauwa e cecere cake mai na noda vakasama. Ko e vakarautaka na itukutuku me baleta na parofisai. Da sa rogoca tiko mai na veiyakavi kece. Vosa tiko ni talatala Lepani le dua. Na ka me baleta na parofisai. E? O koya ena vakamatatataka vei keda na vanua eda tiko kina qo, kei na vanua eda via yaco kina. E? Parofisai. Tukuni tale ga vaqo, na vosa e vakadinadinataki vakalevu. It's certain. E dei. E? Ka dodonu ka rawa ni da vakabauta, ka rawa ni da vakanuinui kina ena vanua veilecayaki ko eda mai toka kina oqo. Me vaka ga na italanoa au a sa talanoataka toka vei keda oya, e? Qai kaya tale kina, dou na caka vinaka, e? Ni dou sa vakananuma kina. E vakamacala tiko na italatala ena Vakatakila na wase 1, e? Na tamata mada ga e vulica, e rogoca, e? E kalougata kina. Ia, vakacava? Mo qai cakava, e? Mo cakacakataki iko ena vosa oya. E nona veiliutaki na Yalo Tabu, o sa dua na kalougata levu. Ia tou raica, ena gauna veilecayaki eda bula tiko kina oqo, me vaka e vosa tiko kina na tamata ni Kalou o Pita ena wase 1 ya na tikina e 19. Karua ni Pita wase 1 tikina e 19. Ni ka ena kauta mai vei keda, e? Dina ni eda na caka vinaka. Ena lako vakadodonu na noda ilakolako, da na sega ni veiseseyaki. Baleta ni sa liutaki keda tiko e dua na misini e vakarautaka mai na Kalou, ka uasivia na veika kece ga e kilai rawa. Ka da na kurabui ena ilakolako oqo, baleta o koya na ka e yalataka, solia vata mai na kena itukutuku. Sega ni yaco vakaveitalia e dua na ka dau vakayacora na Kalou. Sa dau vakaraitaka rawa vei ira na nona italatala na parofita me vakataudeitaki vei keda, me vakamatatataki vei keda ni bera ni yaco. E? Okay, the ultimate rest, na ivakavakacegu tawamudu. Ni da vakayayama tiko ena vanua veilecayaki da tiko kina oqo, vakananuma tiko na ivakavakacegu oya. Sa soli vata mai e dua na kena manual, e dua na kena GPS, e? Dua na vola dusidusi, dua tale ga na misini, koya me na vukei keda tiko, e? Na parofisai oya, vaka tiko na GPS, me tukuna vei keda na gauna kei na kena vanua. Okay? Me vaka ga e rawa ni cakava na GPS, na misini oya ni toka vakadua na lori. O, rawa ni oti e 10 kila miniti, tou sa yaco na vanua iko via lako tiko. Vaka oya na cakacaka e vakayacora na itukutuku ni parofisai. Da wilika tale mada na noda wili gusu. E? Da vakananuma tiko ni bera ni tou na tomana na nodatou lesoni ena mataka nikua. Matai ni Korinica, wase 2, tikina e 9. Mosi, kerekere, wilika mada vei keda na noda wili gusu. Malabana. Mosi. Karua ni Korinica 2:9. Karua ni Korinica wase 2 tikina e 9. Ia sa vaka na ivola, sa sega na mata sa kunea, se na daliga sa rogoca, ka sa sega ni curu ki na loma ni tamata na veika sa vakarautaka na Kalou me nodra era sa lomani koya. Vakananumi keda toka mada vakadua ni bera ni tou lako curu mai na nodatou lesoni. A cava na itukutuku totoka e tiko na tikina oqo, ka na vukei keda ena kena vakarautaki tiko na noda bula ki na ivakavakacegu oya. Tou gadreva me solia e dua na nona vakanananu ena vuku ni tikina oqo, ka se na tikina e veisemati vata kei na nodatou iliuliu sa mataka nikua. Tou gadreva me dolava e dua na vakanananu. Qase vuli, au lesuva tale mada ga na nomuni italanoa. Naka. Au dredrevaka tiko na nomuni italanoa, nomuni kainaka tiko na, e dela ni nuiqawaqawa, ena dela ni veilecayaki. Dou sega ni kila ni o koya na turaga dua misini a dabera tiko ena nona loma ni motoka, nona loma ni lori. E dua na misini e vaka e vou vei dou. Ia dou sega tiko ni se vakanananu kina o kemudou. Dou se sega tiko ni vakanananu ena vuku ni masini ya. Ia o koya sa kila rawa tiko na misini ya ena kauti kemudou vakadodonu sara ga ena vanua dou via lako tiko kina. E talevi au na tiki ni Vola Tabu ya, au sa vakaraica tiko ni tukuni vaqo na parofisai, kevaka dou na sega ni vakanananu kina ena dela ni gauna sara ga eda sa bula donumaka tiko oqo. Au qai vakananuma tiko na noda lesoni. Vei keda beka, vei kemuni beka na vakarorogo tiko mai ena mataka nikua, ka a sega tiko ni kalougata ena vuku ni lesoni keimami vakaivotavota tiko kina. De daumaka dua na gauna vakasaqara tale ga e dua na nomu lesoni. Baleta na lesoni qo e vo tiko e lima na yabaki me yaco mai, ke dua na noqu ivakavakadewa, qai dua e vakadodonutaki au kina. Ni vo tiko e lima na yabaki me da qai mai vulica na lesoni qo, sa taba oti tu mai, sa vakarautaki oti tu mai, sa okati tiko me dua tale ga na misini sara ga vaka ratou a raica toka na loma toka ya. Ka vuqa na gauna eda sega ni dau kauwai vakalevu kina. Ia da guilecava tiko ni oqo e dua na tiki ni nona kauwai na Kalou na Tamada mai lomalagi, ena nona sega ni vinakata me da lako vakabutobuto, se da yaco vakabutobuto ena dua na vanua eda lako tiko kina. Talevi au na tikina e ranaka tiko vaqo. A sa tu tale ga vei keda na vosa sa vakadinadinataki vakalevu cake, a parofisai, au rawa ni vakatoka me GPS ena mataka nikua. A parofisai, dou na vakanananu kina. Ia dou caka vinaka kevaka dou sa vakanananu kina, me vaka ki na cina sa serau ena vanua sa butobuto, ena vanua eda sega ni kila, ena vanua eda veilecayaki tu kina. E biuta mo koya, tukuna o koya, na parofisai qo ena okati vakanomudou cina ena vanua butobuto, e vakatakilaki vei kemudou na veika dou sega ni kila sa vakarau yaco tiko. E vakananuma e dua na tiki ni Vola Tabu au dau cavuqaqataka vakawasoma, e tiko na Jeremaia wase 3, 33 ena tikina e 3. Tukuna tiko vaqo o koya, dou tagi mai vei au, dou kerekere mai vei au. Au na qai vakatakilaki vei kemudou na veika dredre me kilai, o iko mada ga o a se sega ni kila. E talei kina na itukutuku ena mataka nikua. Ni mai vakarau me mai cava tiko e dua na lesoni vinaka. Au vakananuma lesu na nona vakaraitaka tiko na qasenivuli ena mataka lailai ni Tusiti. Ena mositi keda, e cava na ivakatagedegede ni noda mosita na vosa ni Kalou ena mataka nikua? Vei au, qo e dua na veitataunaki ni vakarau mai cava tiko na lesoni qo. De kainaka tiko na noda wiligusu ena mataka nikua, meu semata kina. Sa sega na mata sa kunea, se na daliga sa rogoca, se na yalo sa bau vakanananu kina ena veika sa vakarautaka na Kalou. Ena nona kauwaitaka tiko o koya na noda bula na luvena, tabu saka yani ena iotioti ni gauna oqo. Au tiko. Na vakalevu, na vakalevu, Soni. Na itukutuku ka noda wiligusu tiko na macawa oqo se na mataka nikua, ka da sa wilika vata oya. E lavetaka tiko mai o Paula e dua na vakanananu levu ka tiko ena Aisea na wase 64. E? Aisea 64. Ei? Toso ga vakalailai muri. Aisea 64. Ke o raica na wase ni vola oqo, na tikina matailalai, e? Ka na ivakamacala Taumada ka ologa na vakanananu taucoko e tiko na wase ni vola oqo, kaya tiko vaqo. Sa ia tiko na Mesaia na nona masulaki ira na nona lewe ni lotu. Totoka na vakanananu ya, e? Sa ia tiko na Mesaia na nona masulaki ira na nona lewe ni lotu. E? Orait, da wilika mada na tikina e 4, ko na vanua e kau tiko mai kina na noda wili gusu. Ko e vosa tiko kina qori o Paula, e? Ia mai na ivakatekivu era sa sega ni rogoca, sa sega ni rogo ki na daligadra, sa sega na matadra sa kunea e dua, sa sega na matadra sa kunea e dua na Kalou. Ko i kemuni duadua ga sa cakava, sa cakacaka ena vuku i koya, sa waraki koya. E? Totoka na vakanananu qo, sa kaya tiko qo. Mai na ivakatekivu eda sega ni rogoca, e? Sega ni bau rogo e daligada. E sega tale ga ni se bau kunea na matada. Sega ni dua se bau kunea na Kalou, e? Okei. O keda keimami sega tale ni dua vei keda se bau raica na Kalou. Na nona veibuli ga koya tiko wavoliti kina. Koya eda raica tiko kina na iyaloyalo ni Kalou levu qo. Ia ka e marautaki kina, e? Marautaka na qa ni sere koya dau lagati vakawasoma. Sa ka talei duadua ga ni sa tiko vata kei au na Kalou. E? Oqo e kaya tiko, sa cakacaka ena vuku i koya, sa waraki koya. I kemuni na veiwekani, na itukutuku noda wili gusu sega ni biu tu vakaveitalia, e? Me vakataudeitaki koya na tamata vakayadua. Rogoca na itukutuku kaya tiko o Aisea, vei ira ga era waraki koya. Vei ira ga na nona lewe ni lotu. Me vaka e kaya tiko na matanivola lailai ya, e? Ke bale e dua tiko na cava? E dua tiko na ikumukumu qo, se vakacava? E? Ka noda gagadre vata ena kaukauwa ni nona veiliutaki na Yalo Tabu me vukei keda meda vakataudeitaki keda, vaka da wasea tiko na siga Tusiti, meda gumatua, meda nanuma, e? Nanuma noda vakasama, meda tiko ena loma, e? Segata ena kaukauwa ni Yalo Tabu me kakua ni dua me mai tawana tale na nomu idabedabe. Baleta de qai tawa yaga na noda lotu tu mai na 70 na yabaki, e? O ira na liu era na cava? Muri. Era na muri, e? Na voli. De gadreva mo e tomana na noda itukutuku ena mataka nikua. Na vakasama, qasenivuli. Vinaka? Kila? Dua na iyaloyalo levu eda raica tiko va na wili gusu qo ni vakamacalataka tiko. Kei ratou na noqu itokani sa vakamacala oti. E dua na ka au marautaka kina na wili gusu qo. Baleta ni koya vaka tiko e dua na ka vuni. Vinaka. Dua na puzzle vuni. E maroroya na Kalou vei ira era lomani koya. Vei au, e dina ni da sa vakila tu na vakacegu, e, vei ira era tiko e yasada. E sega ni tautauvata kei na dua na mataqali vakacegu. Koya e nodra ga special vei ira era lomana na Kalou. Me vaka e kaya tiko na tikina qo. E se sega ni curu rawa ena noda vakanananu. Eda rawa ni vakamacalataka na veivakanananu, ni da vakasamataka na vakacegu kece eda rawata na vuravura oqo, na vakacegu solia na ilavo, vakacegu solia na kakana, vakacegu solia na noda cakacaka, na isulu, na vale eda taukena. Ia ni dua e lomana na Kalou, o koya ena sega ni ka bibi kece vei koya na ka tiko. E duatani duadua na kamikamica ni vakacegu vakarautaka lomalagi me baleti ira era lomani koya. E vaka tiko e dua na secret palace. E vaka e vukei keda meda sureti ira era tiko e yasada, me rawa ni ra mai vakila tale ga na kamikamica ni vakacegu dina koya e gadrevi meda vakila taucoko. E tiko qo, e tukuna tiko na wili gusu ena mataka vinaka nikua. E dua na ka talei au vakavinavinaka kina ni dua na vosa vakatautauvata e biuta o Jisu ena iVola Tabu, vei koya na turaga a lako yani qai lai raica na iyau talei, qai volitaka kece na nona iyau. Na ka kece tu vua me volia ga o koya, me sa kunea o koya na, koya mada ga sa tamata vutuniyau rawa tu, ka kece tu vei koya. Gauna sa raica kina o koya na ka talei qo, ceburaka tani kece o koya na ka e nanuma o koya ni tu vei koya me rawa ga ni volia o koya me taukena. Ko na tiki ni qele se na iyau talei e tiko ena tiki ni qele. Kena levu, qasenivuli. Vinaka vakalevu, Kuila. Vinaka vakalevu. Da raica tiko na vakanananu tiko na macawa oqo, e? Sa lai raica na kena vakaraitaki vei Joni, e? Joni na ikarua ni rua na veitacini qo. E? Na ikarua ni Joni vata kei Jemesa, e? Ni ka rau karua ni kumukumu ni tisaipeli a kacivi rau o Jisu. E? Nona kacivi Pita ga mai vata kei Adriu. Rau gonedau. Toso ga mai vakaliuliu, sotavi rau tale na veitacini qo. E? Rau toka vata kei tamadrau. Rau kacivi tale ga. Na nodra bula na ilawalawa oqo, e? Nona tukuni vaqo na kena italanoa, rau mada ga na ratou na matai ni kacivi, matai ni tisaipeli ratou kacivi oqo. Ratou yali sara tu ga o ratou na gauna sa dreva kina o Jisu na veitokani kei na veitokoni ena otioti ni nona gauna ni bera ni mai cabe cake ina kauveilatai, e? Kena iVolatabu ni ratou a biuti koya kece ga ka dro. Ia, au marautaka na itukutuku qo ena gauna ratou sa tarai iratou kina na kaukauwa ni Yalo Tabu ena Cakacaka na wase 1, wase 2, e? Qai mai raica ena kena itinitini vua na cauravou oqo na vanua e mai biu kina o koya ena nona kauta voli na itukutuku kei Jisu. Mai tiko sara, ka mai biuti koya sara tu oqo ena yanuyanu mai Patimo. E? Tou sa wasea vata tiko mai. Na rawa ni mate vakamalua kina. Da dau raica. Au keirau veitalanoa vata dua na cauravou. A laba na cauravou oqo. Sa qai lai vesu i Naboro. Turaga ni Idia. Kaya o koya vei au, i taciqu. Au vaqo, i sesta, e vakacava mada na dau tuva na dark cell mai Naboro? Vaqo, o, kila na vu ni kena lai biu kina na tamata. Baleta na butobuto kei na nona tu taudua me rawa ni vakamalumalumutaka na nona vakasama. Veitalia ga na levu na nona yalo kaukaua kei na nona quraqura. Ni yaco ga i kea me lai tu taudua vata kei na butobuto ni vanua e lai tu kina, ena malumalumu na nona vakasama. E so dau kau mai tuba e veicebayaki sara ga. E veiyalowai sara ga. Au vakabauta na vakanananu vata ya ko ratou via caka, ra via cakava oqo vei Joni ena nona lai tu taudua i Patimo, e? Ia ra lai cava o ira ena masu tou sa qai wilika oti, e? Ena Aisea 64. Era lai cava o ira na nona lai tu taudua i kea me vakavatukana kina na veimasulaki tale ga e cakava tu na Kalou vei keda. Me nona vinakata meda kakua ni vakayamu vakamataboko, me matata vei keda na noda ilakolako, ka da kila na vanua eda lako tiko. Amen. E? Rau sota vata kei koya na Kalou. E? Na agilosi oya. Lutu vakatoboicua o koya, au marautaka na itukutuku oqo, e? E yaco, lotu o koya vua na Kalou, vakamatatataki mai vei koya na itukutuku oqo, me vaka sa ra vunau tiko mai kina na italatala ena vica na macawa, vica na bogi sa oti. E? Da sa mai raica na vakanananu levu tiko qori. Wasea tiko na qasenivuli vakacegu ena siga Tusiti, ena Vakatakila na wase 14, e? Vakatakila na wase 14, e tiko kina na dua na itukutuku talei ka da sa vulica tiko mai ka, e? Vakabauta sa via matata tiko mai kina. De ka domaka, keirau da wilika wale ga, e? Keirau da wilika wale ga na tikina qo. Soni, wilika mada vei keda na wase 14 qo, mai na 1 ki na tikina 5. Soti au, mai na 6. 6 lako sobu ki na tikina e 13. Vakatakila wase 14 na tikina e 6. Ia ka'u a rogoca e dua tani na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi kei vuravura. A sa taura na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, me vunautaka vei ira sa tiko e vuravura, vei kece tale ga na veimatanitu, kei na veimataqali, kei na dui vosa, kei na tamata. Na tikina e 7. Ka sa kaya ena domo levu, Mo rerevaka na Kalou ka vakarokoroko vei koya, ni sa yaco na nona gauna. Ia dou vakarokoroko vei koya ka buli lomani kei vuravura, kei na wasawasa, kei na ivurevure ni wai. Ena tikina e 8. A sa dua tani tale na Karua ni agilosi sa muri koya, sa bale, sa bale, sa bale ko Papiloni, koro levu. Ena vagunuvi ira kece ga na veimatanitu ena waini ni cudru ni nona dautagane. Ena tikina e 9. Muri rau na ikatolu ni agilosi, a sa kaya e domo levu, kevaka e dua na tamata sa vakarokoroko vua na manumanu kei na nona matakau, sa rawata na nona ivakatakilakila ena yadrena se na ligana, ena gunuva ko koya na waini ni cudru ni Kalou, o koya sa sovaraki ka sega ni vakawai ki na bilo ni nona cudru. Ena vakararawataki vakalevu tale ena buka waqa kei na sufure ena matadra na agilosi yalosavasava kei na matanilagi. Tikina e 11. A sa kuvu cake na kubou ni nodra yaluma sa sega ni mudu, a ra sa sega ni cegu ena siga kei na bogi, ko ira na vakarokoroko ina manumanu kei na nona matakau, kei ira era sa vakatakilakilataki ena ivakatakilakila ni yacana. No mic. No mic. No mic off tiko. Ni vosoti au. Ni vosoti au. Naka, na vakalevu na veivanua. Na wase 14 ni Vakatakila eda raica kina e tolu na iwasewase ni tukutuku ka nanumi meda mai vakananumi kina. E? Matai da raica tiko na itukutuku mai vua na imatai ni agilosi. Na itukutuku bibi duadua ka dodonu me kila e dua na tamata e sucu ena ruku ni matanisiga. Ni tiko e dua na cava? E dua na Kalou. E? Mai na veikalou lalai, na veikalou laurai, na veikalou vatu, na veikalou cava ga. Koya e kilai vua na ruku ni matanisiga oqo. Oqo duadua ga na Kalou dina duadua ga ka dodonu me vakarokoroko kina na tamata tabu saka yani. Ka buli koya na Kalou me vakatawa tiko na vuravura. E? Kena ibalebale, e dua na tamani itavi levu, ni tou qai lai raica na itukutuku tiko qo ena Maciu na wase 24 kei na 28. E? Na iotioti ni tukutuku solia na ka o Jisu vei iratou na nona tisaipeli. Sema vata qo kei na itukutuku qo. E? Me vunautaki vei cei? Me vunautaki vei ira era tiko e vuravura. E? Se vei ga na vanua era da dui bula tiko kina, e dodonu me kila na tamata tabu saka yani vakayadudua na itukutuku qo. Sega wale ga ni vuravura, e? Via vakamatatataka sara na itukutuku qo na Kalou me matata se o cei soti. Veimatanitu, veimataqali, e? Lutu sobu mai vei na veikumukumu. Matanitu kumukumu levu, veimataqali sa dua tale kumukumu vei lutu sobu e lai. Dui vosavosa, e? Kei ira na tamata. E? Na kena matata na itukutuku qo. Nona gadreva na Kalou me kakua ni dua me tiko na ulubale. O, matanitu, o, okay, ia, da leqa. Matanitu, qori qori tu cakava tiko o ira. Se qai cakava tale o ka. E? Dui vosavosa. E? Lutu sara mai kei ira na tamata vakayadudua sara. E? Dua na tamani itavi levu, dua na tamani veikacivi vakaitamera. E? A cava me tukuni vei ira? Me tukuni vei ira ni tiko e dua na Kalou. Na Kalou qo, na nona identity, nona ID qo. O koya buli lomalagi kei vuravura, wasawasa kei na vuravura. E? A rui da matata sara tu ga vei keda vaka na tukutuku ni parofisai. Lutu mai ena tikina e 8. E? Tikina e 8, semata lesu tale vata kei na itukutuku ni Vakatekivu na wase 3 ena tikina e 15. E? Na veiraravui ni vinaka kei na ca. Kaya vaqo na itukutuku qo, sa bale o Papiloni. E? Sa druka. Ia, e sega ni sorosoro rawarawa. Dina ni bale toka, e? Toka e dua na kena turaga, ia, qori e davo toka, ia, e wadra toka mai. E? E bale, e sega ni cava? Sega ni moce tu, sega ni mate. E? E bale, e sega ni mate. A cava e cakava? Na nona ivakavuvuli e curu sese tu i vei? I vuravura. E? E bale, veivaluvaluti qo. Dina ga ni sa bale, Ia, eda na lako veivaluvaluti tiko. E? Dina ga ni sa mai solia oti o Jisu na qaqa. A vakaraitaka vei keda na qaqa. Na noda qaqa e dela ni Kalivari. Ia na veivaluvaluti qo se bera oti. Tikina e 9, sa qai vakamatatataki kina na veivaluvaluti qori, na kena matailalai, e yaco vata na kena veivakatakilakila. Ni na lai basika e rua na ikumukumu ni oti na veivaluvaluti. Koya sa matata tu vei keda na ikumukumu cava o tukuna tiko yani ena mataka nikua. Ena dua ga na me, ena dua na sipi, se vakarau. Ia, na vakacegu. Kaya tiko vaqo na imatai ni Pita na wase e 9. Wase e 1, imatai ni Pita na wase. Soti au, na ikarua ni Pita na wase e 1, ena tikina e 9. E tukuni tiko kina, e? E tiko e dua na ikumukumu ko era guilecava na veisorovaki mai vakayacora o Jisu, ka rau da vakatokai kina the people of the unrest. E? O ira era sega ni sotava rawa na vakacegu. Ka tiko tale ga na kena ivakatakilakila eke ena wase ni vola oqori, mai na 9, e? 11. Tikina e 19, a sa kuvu cake na kubu ni nodra yaluma kece ga, ka sega ni mudu, a ra sa sega ni cegu ena siga kei na bogi. Ko ira sa vakarokoroko kina cava? Kina manumanu kei na nona matakau. E? Kei ira era sa vakatakilakilataki ena ivakatakilakila ni matakau oya. E? Tikina 12, qai lewe rua tikina, na ikarua ni wasewase. The rest. Those who have this rest. E? O ira e tu e lomadra na vakacegu oqo. Oqo gona na nodra vosota na tamata yalosavasava. Sa tu eke ko ira sa vakabauta na vosa ni cava? Kena ivakatakilakila oqo. O ira era vakabauta na vosa ni Kalou ka taura tiko ga na cava? Na vakabau. Vakabau Jisu. Jisu. E? Totoka na itukutuku, e? Tukuni vaqo na tikina 13, e? Ia kau rogoca e dua na domo i lomalagi sa kaya vei au, vola! Sa kalougata mai na gauna oqo ko ira sa mate, era sa mate ni ra sa tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu, io, me ra vakacegu mai na nodra cakacaka, ka sa muri ira na nodra ivalavala. E? Da raica vata kei na Iperiu na wase 11. E? Da raica tu na siga Tusi, na ka me baleta na itukutuku mai vei Eparama. E? Kei ira na peretiriaki sa ra sa liu vei keda, Tevita. Era davo tiko e nodra ibulubulu, ra vakacegu tiko, muri ira tu na nodra ivalavala, ka sa dregati tu, e? Vakatakilakilataki tu na nodra ibulubulu. Ni na lesu mai na Turaga, eda na cava? Eda na veitata ena macawa, vaka kaya na imatai ni Tesalonika wase 4 tikina 16. Dua ga gadrevi mo sere na vakanananu, ni bera ni da toso, me da raica na itukutuku tiko qo ena Maciu 24, e semata vata na itukutuku ni parofisai eda raica tiko qo ena wase 14 ni vola Vakatakila. Vinaka vakalevu. Vinaka qasenivuli. Au, Soli mai. Au kuria mada ga vakalailai na vakanananu ya. Talei tiko ni da laki raica tiko na wase 14 ni vola ni Vakatakila. Biuta vata toka o yau e rua na iyaloyalo i ke. E dua na iyaloyalo ni vakacegu. Koya e vakaraitaka tiko na noda lesoni, e? Sa sega na mata sa kunea, se na daliga sa rogoca, se na vakanananu. Au kila ni vuqa vei keda dau duatani tale na noda rai ena dua na yasana ni da vakasaqara tiko ko na vakacegu ga ni vuravura oqo, e? Da vakasaqara tiko qo na vakacegu. Tovolea mada mo, baleta ni tukuni vaqo, sa sega na mata sa kunea. Kena ibalebale vei ira kece na tamata era bula takosova mai na veigauna kei vuravura, e sega ni dua na tamata se kunea rawa na vakacegu ko sa mai via vakaraitaka toka oqo o Joni ena nona tiko mai na yanuyanu mai Patimo, ko e vakatakilai vua. E sa bau sega na daliga sa rogoca, se sa sega ni curu ki na loma ni tamata me vakanananu kina. Au vakabauta ni vakacegu oqo sa mai basika tiko ena tikina e 6, ko tou sa wilika oti tiko. Kevaka eda na lesu ga vakalailai i muri, na cava na itukutuku vinaka ko e kauta tiko mai na vakacegu? Se cava na itukutuku vinaka ko e tiko na tikina e 6 oqo ko e kauta tiko mai vei keda na vakacegu? Eda vakavinavinaka ena noda vuli tiko mai na ivola ni Vakatakila, e vakataka tiko ni oqo e baleti Jisu, e mai vei Jisu, ka tukuni Jisu. E sega tale ni dua na vakacegu e yavutaki tiko ena ivola ni Vakatakila. Ko na iotioti ni noda inuinui na tamata. Na ivola ga me baleti Jisu. Meda kila ni da lesu ena Korinica wase, na imatai ni Korinica na kena wase 15, tikina e 1 me yacova na tikina e 3. E vakaraitaka tiko o Paula, e sega tale ni dua na itukutuku vinaka keitou vinakata me keitou vakatakila ki vei kemuni. Na itukutuku ga ni nona mate kei na veika me vakayacora Jisu me rawa ni da kilai koya vakavinaka kina. Sa mai cereki ena ivola ni Vakatakila oqo. Ena wase 14, nodratou vuka tiko na agilosi, e dua tiko ga na itukutuku eratou vakaraitaka tiko. Na itukutuku ni veika e vakayacora na Kalou, ni vakarautaka tiko e dua na ivakavakacegu vei ira duadua ga na kumukumu tamata era na talairawarawa. Ia ka rarawa, na ikarua ni wasewase kau via tiko kina. E sa vakamatatataka tale ga na itukutuku vei Joni na kedra itinitini o ira era sega ni vakanananu kina ena vuku ni vakacegu oqo, era sega ni vakanananu kina na kedra itinitini o ira era sega ni vakabauta na itukutuku me baleti Jisu. Ia vei keda na vakarorogo, vei keda na vakarorogo tiko ena mataka nikua, kau vakabauta ni sa takele donu tiko na noda tiko. Ni da sa cereki na dina, ni sa vakatakilai, ka da sa vulica, ka da sa na tovo, raitayaloyalotaka tiko yani oqo ena noda vakanananu. Sa tekivu sarava tiko yani na matada na vakavakacegu koya e vakarautaka tiko na Kalou vei ira na nona tamata koya na dregati ira ena iotioti ni gauna oqo. A toka mada kea. Na voli. Dua tale ga drau se drau vakanananu. Ni qai mai vosa tiko o Joni ena vakanananu levu oqo, e? Ka sa mai vaka sara ga e dua na mata ni dua na itaba, e? Noda mani tukutuku vosa kina o Jisu ena wase 24 ni Maciu oya. Ni qai mai talanoa tiko o Joni qo, vaka sara me sa macawiritaka tiko dua na veitaba na nona, na yaloyalo ni vakalevutaki ka oya, na lens, e? Nona saga me toboka vakavinaka sara o koya na itukutuku. E? E a vosa mai kina o Jisu ena Maciu wase 24. Ni da raica tiko vaka tou wasea tale tiko ga ena nodatou vuli sa oti. Wase 24, na imatai sara ga ni veivakacalai a tukuna o Jisu vei iratou na nona tisaipeli, na gauna sa vosa tiko na, da raica na tukutuku, e? O ratou na tisaipeli, ratou via kila sara o ratou na gauna vata kei na cava e yaco kina. E? Ratou via kila sara, o ratou sa cici sara nodratou vakasama na ka, me vaka na itukutuku ni dua na, e tukuni mai vei keda e dua na kaleda. E? Dua na ivola ni vula. Na tiki ni siga qo, na vula qo, na yabaki qo, ena yaco kina na ka qo. E? Io. Vakacava mada, tamai Maka, vakacava me vaya na ka itukutuku tukuna qo o Jisu vei iratou na tisaipeli? Ena vula o Okotova, na ika10 ni siga, ena 2022, sa na yaco kina na ka au sa tukuna tiko qo vei kemudou. A cava mada na ka e rawa ni basika? E mataqali vakanananu vakacava e rawa ni basika vei iratou na tisaipeli se vei keda? Vatawase ni yabaki 21, a qai veisau. Baleta ni sa kilai tu na tiki ni siga ya, e? Buna nanuma. Io. Na vakanananu. Baleta ni Kalou e buli keda, e? E? Kila tiko o koya na, o keda na tiki ni gauna talei duadua vei keda, ko vakatokai tiko vaqo ko na last minute. Ko na gauna ya dau gatagata sara kina na noda vakasama. Rau talanoa tiko rau na italatala, rau veiqaravi tiko vei keda, talatala Lepani, talatala o vata kei Vosatanavi. Ni rau dau caka nodrau assignment, rau saga tiko ga na, e? Dua na tukutuku vinaka tiko vei rau qo, ko na last minute. Na sap ni nodrau vakasama, na kena gatagata. So na vakasama dau basika mai kina. Sega mada ga ni ko e dau volai, ko e tu dede tu mai, ko sa volai rawa tu mai. E? Na kaukaua ni vakasama na gauna ya. Ni lai makataki vaqo na veva ni veitarogi. E tu tale i cake na kedrau maka, lailai tale ko ira sa vakarau dede tu mai. Kila tale ga na Kalou, na mataqali veivutuni, na basika ena gauna lekaleka ya. Kena ivakatagedegede tu sara i tolo. Da wari sara ni. E? Ke mala gauna kece qo, da wiri tu ka vakaverevere ya. E? Ia, toka vei au na vakanananu vakaraitaka o Jisu. Koya sa qai biuta ga vei iratou na cava? Mo rai tiko ga ke nomu kaleda qo. Raica tiko na kana basika i vuravura. Ni sa levu mai na veivakacalai. E? Ena lesu vei keda, eda na vakacalai tale ga ena veivakacalai qo. Me kakua ni cala kina na noda nanuma. E? Lotu ni ikavitu ni lesu vakarua mai. E? Lotu vaKarisito, masumasu, lolo na veisiga, veimacawa. Wili Vola Tabu. E? Ka vaqo, ena sega ni vakatikitikitaki keda na veivakacalai qo. Ena basika ni otioti ni gauna qo, vaka sa mai vakamatatataka tiko qo o Joni ena wase 14. E? Qasenivuli, au lesuva ga dua na vakanananu ena vuku ni tikina ni da se qai raica oti qo, e? Ena Maciu oya wase 24. E tu tale e levu na ka vakadomobula e rawa ni vakaraitaka na Turaga o Jisu vei iratou na tisaipeli me na yaco ena ivakataotioti ni gauna. E lai pikitaka sara ga mai na Turaga me imatai duadua. Kau vakabauta vei keda na dau vakarorogo, o keda dau levu na gauna eda pikitaka ga ko na kena matai, na kena karua. E dau koya qai toso i muri, e vaka e sa tiko rawa tiko na yavu e koya da sa rogoca oti mai. Ia oqo e dua sara ga na yavu ni tukutuku koya e vinakata na Turaga me vakasalataki iratou kina na tisaipeli, koya tiko na tikina e 4. A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, qarauni kemudou vinaka de vakacalai kemudou e dua. Eda veitalanoa tiko, lewe ni vuli, ena mataka nikua ena vosa ni Kalou. Qarauna vinaka, e sega ni mai veivakacalai qo ena ka me baleta na matanitu, se ka me baleta na ilavo, se ka me baleta na budget, se ka me baleta na ka ni vuravura oqo. Na veivakacalai e vakaraitaka tiko qo na Gone Turaga o Jisu, ena veivakacalai sara ga mai na vosa ga ni Kalou. Eda se qai rogoca tiko ga ena vica na bogi sa oti na nona vakaraitaka tiko o qasenivuli na veivakacalai a vakayacora na tevoro vei Jisu, ena Maciu wase 4. E lesu wale ga vakalailai muri o koya ena Maciu wase 3 ga, lai pikitaka mai kea na tevoro na veivakacalai ya me tovolea me calai Jisu kina. Io, ni mai vakasalataki iratou tiko na tisaipeli, mai vakasalataki keda tiko o Jisu ena Maciu wase 24, e biuta vakatikitiki o koya na ivalu, na veivaluti, na waluvu, na uneune kei na cava soti ga, na climate change vata kei na pandemic ko da lakova tiko qo, qai pikitaka mai na Turaga ni matai ni veivakacalai ena vuqa vei keda ena vakacalai kina, se ya na kena vakacalai na vosa ni Kalou. Tukuna vaqo o koya, dou qarauni kemudou vinaka de vakacalai kemudou e dua. Ni ra na lewe vuqa era na lako mai ka vakavuvuli ka kaya, vakatavuvuli ka kaya, oi au na Karisito, se sa dina na noqu itukutuku. Au via vakatatau kina vei keda ena mataka nikua, ke dua na kabasi, ke dua na GPS e kauwai kina na Kalou ka biuta me baleti koya, baleti Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Soni. E tomana sobu na itukutuku qori ena tikina e 11, e? Era na lewe vuqa tale ga na parofita vakailasu. E? Ko qo mai vakamatatataka qo o Joni. Ena tubu cake mai ka lewe vuqa era na vakacala. E? Tikina e 24. Tikina 23. Kevaka ena qai kaya vei kemudou, raica, sa tiko i ke na Karisito, se sa tiko mai kea, kakua ni vakadinata. Ni na tubu na Karisito vakailasu eso, parofita vakailasu eso, era na vakatakila na ivakatakilakila lelevu kei na veika e veivakurabuitaki. Ia ke rawa, era na vakacalai ira tale ga na digitaki. Da raica tiko na ka e vosa tiko kina o Pita, e? Kemudou na itabataba digitaki, matabete vakaturaga, tamata yalosavasava, sa tamata sa taukena na Kalou. E so vei ira na tamata oqo ko era claim taka tiko, e? So vei keda da nanuma na noda lotu dede me na vakataudeitaki keda, vakabulai keda, kakua ni cala na noda nanuma. Rawa ni da kuitaki ena veivakavuvuli basika ni otioti ni gauna. O cei e cata? Sa sega tu vei keda na ilavo, sega na kakana, gauna ni nuiqawaqawa. Tiko mai kea na Karisito. E sede tiko mai kina. Kakana tiko mai kea. Vakacegu tiko mai kea. O cei e cata? Me noda bula tu ena bula dravudravua. Da na yaco me da na kuitaki vakacava? Ko e sega ni dua na ka vou. E? Da raica tale ga na vakatakilakila, 2 ni Timoci na wase 3. tikina e 4, mai na tikina e 1 me yacova na tikina e 9. E? Ena yaco me batabata tale ga mai na noda loloma vua na Kalou. Vei keda na vakarorogo na mataka nikua, vakananuma lesu na gauna o se qai ciqomi Jisu kina. Na ivakatagedegede ni nomudou masu. Wilika na nona vosa na Kalou. Veiwasei. Vakacava na gauna oqo? Vakacava na loloma taumada ya? Se tiko ga? Kakua sara ni da rairai tuba na laba, na veika tale eso. Qori na raici tiko na veisiga. Kauta vakavoleka mai na iyaloyalo oqo vei iko na mataka nikua. Vakacava mada ga na nomu lolomana na Kalou? E? Dina. Vinaka. Karua ni Timoci. Karua mai. Au vakavinavinaka ni rawa ni tou veiwasei toka na yakavi nikua. Dou vosoti au niu sa bera tiko mai vakalailai. Na ka wale ga au kauwaitaka, na Same ka vosi mai qori na Vakatakila, tou sa lade mai qo ki na Maciu wase 24. Ka vei au e, au marautaka e dua na vosa e kaya tiko o Jisu ena Joni wase 16, na tikina e 12, e. E vakaraitaka tiko o Jisu i ke. Sa vuqa na ka kau sa vo meu tukuna vei kemudou. Dou na sega ni rawata edaidai. Na 13, ia, ni sa lako mai ko koya na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, na tuberi kemudou ki na ka kece ga e dina. Ni na sega ni vosataki koya, ia na ka kece ga ena rogoca, ena vosataka, ka na vakatakila vei kemudou na veika ena yaco mai muri. Ni balebale, sa da bula ena gauna ni Yalo Tabu, na gauna tale ga e sa da gadreva kina vakalevu na veivolekati vata kei na Kalou ena veika tou sa veiwaseitaka tiko qo, ni na yaco na iotioti ni gauna oqo, na veivakacalai mana eso ena yaco mai. Sa ka vinaka sara ga me da sa kerea tiko ga na veivuke kei na noda semati keda tiko vua na Kalou levu na Yalo Tabu. Baleta o koya ni sa bera ni yaco mai dua na ka, sa na vakaraitaka rawa vei keda me vaka na dina ni tukutuku e koto ena Joni oqo. Ni o koya ena vakatakila vei kemudou na veika ena yaco mai muri. Kena ibalebale ni bera ni yaco mai e dua na ka, kevaka o muri tiko ena dua na gaunisala, e dua na qara sa tiko mai liu, sa na mai vakananumi iko, raica, yasana imawi, kua ni lako yasana imawi. Tiko kina e dua na qara, dua na qai lutu kina. Balebale sa gadrevi vakalevu na kaukauwa kei na veivuke ni Yalo Tabu me tuberi keda tiko ki na vakacegu ka eda gadreva tiko, e gadreva tiko ga na Kalou na Yalo Tabu. E vosataka tiko o Jisu oqo ena vakasama e tiko qo na Joni. Ia au via wasea wale ga ya karua ena vakasama ni kena gadrevi tiko me da qaqarauni ena iotioti ni gauna oqo. Vinaka. Vinaka vakalevu. Tale ga vei Mose, dou vakanananu, toso. Brother Mano. Io, mai tu maka. Vinaka vakalevu na veivakasama tou veiwasei tiko kina, au taratara mada na vakasama ya ni tikina e 4 ni 24. Ka rawa ni kemudou vinaka ni vakacalai kemudou e dua. Au raica tu na vakasama ni na ivakavakacegu tawamudu. Talei na lesoni e lako tiko mai na loma ni vica na vula sa oti, vica na macawa sa oti qo. Dua na ivakavakacegu a veivakarautaki kina vei ira na Isireli taumada na Kalou mai Ijipita ki na Kenani vou. Au dreti kina tou lesu tale na lesoni tikina e vica ya, na dua na lesoni vica na macawa sa oti. Iperiu na wase e 4 na tikina e vica ni tikina e 8. Ia kevaka sa solia vei ira na ivakavakacegu ko Josua. Tou raica tu mai na vica na macawa sa oti, au vakasamataka lesu ga. Dua na ivakavakacegu sa vakarautaka na Kalou vei ira na gauna ya, e ivakatakarakara na gauna ya. Ko na ka dina ko tou sa vakarau lakova tiko yani o kedatou. Vanua ni veivakabobulataki ya, kei na dua na ivakavakacegu ya era tiko kina eso. Na dau qarava tu e dua na kalou e sega ni Kalou dina. Ko na ivakavakacegu ko tou sa vakanamata tiko kina qo, e tiko kina na Kalou ni veikalou, Turaga ni veituraga. Au ko na ra tikina e 4 ya na wase 24 ni Maciu. Au vakasamataka o ratou na le 12. Na yamata ki na vanua ya. Tou lesu mai. Tou mai tukuna e levu tale na itukutuku. E vakacalai kina na lomadrau ira. Au leqataka tiko. E so tale ga ena rawa ni tiko ga e loma qo, ena rawa ni vakavuna tu na veivakacalai e loma. Au vakananuma de na nomu veiwekani vata kei Jisu. E dua na veiwekani me kaukauwa vinaka sara. E sega na mata, e sega na daliga, e se raica na vanua ya, o Jisu ga. Jisu ga sa mai, e kila tiko na vanua ya. Vadrau veiwekani vinaka. Ka tale, e sega ni vei au, noqu vakasamataka toka malua sa a dua na veiwekani meu cakava au vata kei Jisu me veiwekani uasivi. Au wilika tiko na tiki ni Vola Tabu qo, au na wili gusu. Na veika a vakaraitaka na Kalou me nodra era sa lomani koya. Se na veika vakaraitaka na Kalou me nodra era sa vakabauti koya. Au vakasamataka na wili gusu. Na tiki ni Vola Tabu kilai levu, Joni 3:16. Lomani ira na Kalou me solia kina na Luvena e dua ga. O ira ga era vakabauti koya era na rawata na vuna. Sa dua na veivakabauti levu, au vakasamataka nona ivola o Paula vei ira mai Roma na wase 10, 17. Sa rawa na vakabauta ena vakarorogo, vakarorogo ena vosa i Karisito. E dua na gauna meu vakalusia tiko noqu dau vakarorogo tiko ena vosa i Karisito. Nodratou sa tiko ena ulunivanua ya. A rai o ratou na tisaipeli, raica na le rua rau na being, rau basika mai, o Mosese kei Ilaija. Rogo mai e dua na vosa ya. Qori na noqu gone itoko, dou vakarogoci koya. Ko na vanua veivakurabuitaki qo, me levu ga na noqu dau vakarorogo tiko na domo ni Kalou se na vosa ni Kalou. Ena veivuke ki na noqu rawa ni laki curuma na ivakavakacegu. Ko sa vakarautaka tu na Kalou vata iko. Na valevu. Vinaka, vinaka. Vanuma na itukutuku vata qori. Na veivakananumi kina o Mosese vei ira na Isireli na wase 13, mai na tikina e 1 kei na tikina e 5, e? Au na wilika vei keda na ka e tukuna tiko na tikina e 3. Mo ni kakua ni vakarorogo ki na vosa ni parofita koya, se na dautadra koya. Ni sa vakatovolei kemuni kina ko Jiova na nomuni Kalou, me kila se ko ni na lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko, se segai. E vakatara tiko na Kalou me ra tu vata kei keda o ira na cava? Me rawa ni vakataudeitaka tiko kina na noda vakabauti ni koya na Kalou. Baleta na eda ra kilai ira ga ena vuadra, se vakacava? E? Tamai Maka, ka e tukuna itukutuku me vaka ni vosa tu mai kina. Mo ni muri Jiova ga na nomuni Kalou, ka rerevaki koya, ka vakabauta na nona ivunau, ka vakarorogo ki na domona, ka qaravi koya, ka kabiti koya. Na veikabiti e dua na ka e sega ni rawa vakadua ni, e? Vosa na matua, vosa vakaitiko. Sega ni rawa ni drau na veibiu. E? Ena rawa ga ni da na kila na parofita vakailasu, kevaka eda na kila na parofita dina, se vakacava? E? Levu na gauna da bolusia tiko na noda gauna na vakananuma tiko ga na parofita vakailasu. Ia eda na kuitaki e kea, kevaka eda sega ni kilai koya na parofita dina. Vei kemuni na vakamotoka, e? E tiko na code ni non-genuine parts, e tiko na code tale ga ni genuine parts. E? Kevaka o sega ni kila na ivakatakilakila ni genuine, ni o qai raica ga na non-genuine, o sa tara sara o kauta. E? Ia koya na lai vakalailai ga sa leqa tale. E? Baleta na cava? Ni o keda dau taleitaka ga na ka e sau lailai, se vakacava? Lako vata kei Jisu na ka e sau levu. E? Baleta ni ka tudei ka dodonu me da vakararavi kina ka na maroroi. Emeni. Totoka na vakanananu sa da raica oti, e? Veivakatakilakila oqo. Au marautaka tiko na itukutuku e tiko na tikina, na wase 24 tikina 14, e? Na ivakatakilakila levu, e meda vakadeitaki kina mai na veivakacalai. A noda itavi, ko na ivakatakilakila ena gadreva na nona vakayagataki, o ka a vosa tiko yani qo, kei kemuni na vakarorogo tiko mai qori, e tiko ena tikina e 14. Qasenivuli. E? Ena wase 24. Ena vunautaki mada i vuravura taucoko na itukutuku vinaka. Sa na qai yaco na ivakataotioti oti kei vuravura. Ka semata tiko qori. Ni vakamatatataka vei keda na tukutuku tiko qori, na Vakatakila na wase 14 mai na 6 ki na 14. Oqo sa na qai me ivakadinadina vua na tamata taucoko e vuravura, se vakacava? Na veivakatakilakila oqo e yaco tiko e taudaku. E? O na raica tiko yani o iko. Ni o sa raica na parofita vakailasu, a cava, o na tucake tu ga, o na qai vakaraica tiko. Sa vunau tiko vua na dua na wekamu. A cava o na cakava? Laiva tu ga me na kuitaki na wekamu oya. Kuitaki na nomu matavuvale. Baleta na parofita vakailasu. Ka tale ga na Lako Yani wase 7. E? Raica, e vakacava, e cakacaka mana o Mosese. E cakacaka mana tale ga o, e? O ira na ilawalawa ni. E? Ia. E dala cava, ena iotioti ni cakacaka mana oya, vaka ka e veitalanoa tiko na wase 7, ena Lako Yani. Lai yaco na gauna, era lai guce kece ga o ira na parofita vakailasu, vakacava? Baleta ena qaqa ga o koya na noda qaqa. Emeni. Emeni. Da sa raica oti na itukutuku e tiko vua na Iperiu oya. E? O ira era sa dregati oti. Me vaka kaya qo na Vakatakila na wase 14. E levu era sa liu vei keda. Era vaka na o. Era sa qaqa oti mai na so na malumalumu eda dau tarabe rawarawa kina. Se vakacava? Ke dua na ka mo na vakayacora na gauna oqo, ena vatavata ni veiqaravi oqo, me noda masu vata, me vaka na inaki ni vatavata ni veiqaravi oqo, meda tukuni Jisu. Tukuna na nona itukutuku na parofita dina vua e dua na wekaqu, me vakabulai koya mai na parofita, na itukutuku ni parofita vakailasu. Naka. Vakarau cava na noda vuli na mataka nikua? Qasenivuli. Sa voleka na noda vakabulai. Filipai na wase 4, tikina e 4 ki na 6. Au marautaka ni mai karua. E dua e via vosa tiko mai, e kaci tiko mai kerekere. Mai, mai. Vinaka vakalevu, qasenivuli. Dua wale ga na vakasama, e. Au rogoca tiko na veiwasei lako tiko na mataka nikua. E lauti au tiko e dua na vosa, e sa rauta me basika ena noda wiligusu ena mataka nikua. E dua na vosa, sa i koya, na Kalou sa vakarautaka tu e dua na ka me nodra o ira era sa lomani koya. E dua na vosa e lauta tiko noqu vakasama me basika tu na noda wiligusu ena loma ni macawa oqo, qasenivuli, sa i koya na vosa oqo, na loloma. Tomana wale ga ena nona vakaraitaka tiko na duru ni lotu. Vei tamai Maka. O na Joni wase 4 na tikina e 16, e? Oya na nona loloma. O lomalagi vei iko vata kei au. Ko kaya kina o Joni, ena imatai ni Joni wase 4 na tikina e 12. Eda sa lomani koya ena vuku ni sa taumada na nona loloma vei keda. Ni da vakaraica se cava na loloma oqo. Au kauti keda wale ga ena ivola ni Paula vei iratou mai Roma. Ena kena wase 12 ena tikina e 9. Me kakua ni vakailasu na loloma, mo dou cata sara na ka ca, mo dou kabita sara na ka vinaka. E ya na loloma. Meda biuta na ka ca, meda kabita sara na ka vinaka. Ena gauna eda sa biuta kina na ka ca, eda sa kabita na vinaka. Sa via tukuna tiko vei keda na luve ni Kalou ena mataka nikua, e dua ga e sa vinaka, sa i koya na Kalou. Sa na via tukuna tale ga vei keda na noda bula ni veiwekani vata kei na Kalou. E sa na dua na veiwekani e vinaka, dua na veiwekani taucoko. Ni sa koya na veiwekani eda sa na bula kina, sa na qai vinaka na noda loloma. Luve ni Kalou ena mataka vinaka nikua, na itukutuku ni lesoni ena mataka nikua sa na qai rawa vei iko vata kei au. Vakatakila wase 14. Mo na cavuikalawa, kacivaka na kena itukutuku, baleta na cava? ni sa tiko vei iko na bula ni loloma. Ni sa lomana taumada na nomu Kalou, nomu lomani ira na wekamu, me rawa tale ga ni ra rawata na bula. Sa na muria ga mai na gaunisala oya. Sa na rawa ni nona doudou mo tu cake, kacivaka na kena itukutuku. Ka vaka tale ga kina ni sa tiko vei iko na bula ni loloma oya ena nomu sa lomana na nomu Kalou, na vakacegu koya eda gagadre tiko kina oqo, eda na sega vakadua ni rawa ni da na calata. Ka vakauasivi na noda wiligusu ena mataka nikua, na veika eda sega ni kunea rawa, na veika eda sega ni rogoca rawa tiko oqo, kei na veika eda sega ni vakanananu rawa tiko kina na gauna oqo, ena vuku ni veika sa vakarautaka tu na Kalou, o iko na vakadinadinataka, o na wili na ikumukumu mo na vakadinadinataka na veika oqo, kevaka wale ga sa tiko vei kedaru na bula ni loloma ya. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu ni tukutuku totoka. Na sa kaya oti o ira, rua na ikumukumu, o ira era sa dregati ka waraka tiko na vanua ni vakacegu oya, ena nona lesu vakarua tale mai o koya na vakacegu. E ira era na vakacalai ena kui ni vuravura oqo, ka sa kaya tale ga na matai ni Timoci oya, levu vei keda, eda na karua ni Timoci wase 3, 1 ki na 9. E levu tale ga na gauna e vunautaki tiko kina itukutuku oqo, da kakua ni yalolailai. E levu era sega tale ga ni ra na via ciqoma na dina oqo. E? Ia na noqu leqa o yau, meu tiko ena ikumukumu me vunautaki cava? Na itukutuku oqo vei ira kece ga na wekada. E? Amen. Filipai na wase 4, ena tikina e 4 e lako sobu. Dou reki tiko ga vua na Turaga. Au sa kaya tale, dou reki. Me kilai na nomudou yalomalumalumu vei ira na tamata kece ga. Sa voleka na Turaga. Dou kakua ni lomaocaoca. Ia na ka kece ga sa vakatakilai vua na Kalou na nomudou kerekere ena masu kei na daucikecike kei na vakavinavinaka. Ia na vakacegu ni Kalou sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa, ena vakataudeitaka na yalomudou kei na lomamudou ena vuku i Karisito. Tikina e 5, kaya vaqo, sa voleka na cava? Sa voleka. Sa voleka na noda ivakavakacegu. Sa voleka ni lesu tale mai, sa voleka ni tadu mai na Ravouvou ni lomalagi. Na noda vakacegu, na noda qaqa. Amen. Dou uasivi. Ia, dou vakacegu ni Kalou. Ia na vakacegu ni Kalou e uasivia na cava? Ka kece ga. Ka kece ga e kilai rawa. Uasivia na ka. E uasivia na ka e rawa ni tawana na noda mona lailai qo. Me vaka e kaya tiko na noda wiligusu. Sega na mata e cava? E kune. Se na daliga e rogoca. Se bau curu ki na vaqavokavoka tiko qo. Baleta ni bulia na Kalou me vakaiyalayala ga, se vaka. Na veika e vakarautaka vei iko na Kalou e uasivia na veika e rawa ni o kila. Ka sa rauti keda me vakavinaka na ka eda sa kila, me vakarautaki keda ki na ka tawa kilai e vakarautaka tiko vei keda na Kalou. Karua. Mai karua. Qo ga na noqu vakasama, noqu toqo, e. Veitalanoataka tu ni tukuni tiko ni sega na mata, sega na vakana, au sa vakananuma na cakava na siga, ono na siga e bulia kina na vuravura levu ko da Vinaka vua na Kalou e rawarawa na ka. Ke dua na siga vua na Kalou, qai vakarautaka e dua na ivakavakacegu me noda. Me noda. Sa mai na dede ni gauna ya. Mai na kena irairai, sega ni yacova rawa na noda vakasama vaka lomani koya. Tukuna tiko mo sa na vaka me ka ni vuli wale ga. Loloma taumada. Na Kalou sega ni yacova rawa sara. dou sa na vale, se na vakacava na gaunisala. Vakasamataka tu na ka e cakava vei keda. Au na da sega ni me vaka na ka tou cakava tu qo. Rawa ni wasei vei ira na wekada na ka eda sa bau vakila ena loloma ni Kalou vei keda. Taumada na loloma vei keda, meda vale. Ko tale ni vakacalai me vaka na ka tou veitalanoataka tiko na mataka nikua. Rua vinaka. Na voli. Wilika tale mada vakadua vei keda na ka e tukuna tiko qo na Iperiu na wase 11 ena tikina e 13. Sa mate ena vakabauta ko ira kece ga oqo. Ia ka sa sega ni nodra dina na veika sa yalataki. Era sa raica vakayawa, ka ciqoma, ka tukuni ira ni ra sa tiko vulagi ga ka veilakoyaki voli e vuravura oqo. Ia, ko ira sa vosa vakaoqo, era sa vakatakila sara ni ra sa vakasaqara na vanua e nodra. E dina ga kevaka eda sa nanuma sa vanua koya era sa biuta laivi tu, sa rawarawa ga me ra lesu tale kina. Ia, era sa qai guta sara e dua na vanua sa vinaka cake, ko koya sa vakalomalagi. O koya ga oqo e sega kina ni madua na Kalou me vakatokai me nodra Kalou, ni sa tara ko koya e dua na koro me nodra. E? Amen. Koro cava beka oya? Ena yaco ni naica? Ena vakacava na kena totoka? Vata Cesalonaika 4 tikina e 16, e? Ena gauna cava? Ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena kaila kei na domo ni agilosi turaga kei na davui ni Kalou. Ena qai tu cake taumada ko ira mate era sa tu vata kei Karisito. Muri ko i keda eda sa bula tiko eda na kau cake vata kei ira ena o, meda veitata kei na Turaga ena macawa. Ia, ena vaka kina eda na qai tiko vata kaya na Turaga ka sega ni mudu. Tikina e 18. O koya mo dou qai ia na veivakacegui ena vakataki kemudou ena vosa oqo. Sa voleka na nodatou vakabula. Sa voleka na gauna oya. Sa voleka na vanua oya ka raica o Joni na wase 21 ni Vakatakila. Ia kau a raica na cava? Lomalagi vou kei na vuravura vou. Ni sa takali na lomalagi makawa kei na vuravura makawa, ia sa sega sara na macawa. Ia ko i au o Joni, au a raica na koro tabu, na Jerusalemi vou, sa lako sobu mai vua na Kalou mai lomalagi. A sa uku cava me vaka na goneyalewa sa uku me vaka sa lako vua na wati. Amen. Totoka na itukutuku, e? Amen. Totoka. Ia kau rogoca na domo levu mai lomalagi ka kaya, raica, na vale ni Kalou sa tu vei ira na tamata. Ena tiko vata kei ira ko koya. Ia era na nona tamata. Ia ko koya na Kalou ena tiko vata kei ira me nodra Kalou. Ia na Kalou na tawa tani kece ga na wainimata mai na matadra. Sega tale na ciba, se na rarawa, se na tagi, ka na sega tale na vutugu, ni sa takali na ka makawa. Amen. Totoka ya. Ya na vanua ni vakacegu. Ko e sega na mata e kunea, se na daliga se rogoca, se bau curu ki na noda vakasama na talei ni vanua e vakarautaka na Kalou. Ena sega tale kina na tagi, se na rarawa, se na vutugu. Eda na bula marau vata kei koya na noda qaqa. Sa mai tiko noda lesoni ni vula tolu qo. Noda veiwasei ena mataka nikua, bera ni na qai tomani tale tiko ena mataka ni Siga Tabu, mataka. Kau sa na nuitaka tu na vakanuinui ni da na marau, eda na vagalegalei keda, eda na sotava tu na vakacegu na Turaga. Meda reki tiko ga, meda marau tiko ga, ni sa voleka na Turaga, ka da na lai bula tawamudu ena vanua ni vakacegu. Eda sa rogoca tiko na kena itukutuku ena mataka. Vinaka. Vinaka. Vinaka levu. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo mai ena mataka nikua. Sa domo tale tiko ni vakavinavinaka ena dua na lesoni vinaka eda vulica tiko mai ena vula tolu oqo. Ka da vakavinavinaka vua na Kalou ni tuberi keda tiko vakamalua. Me rawa vei keda ni da yacova kece ga na veivutuni, ka da na vodo cake ena waqa oya, vakarautaka na Turaga, eda na lai tiko ena vanua sa yalataka. Me noda vata na nona vakacegu ena mataka saka ni. Dua saka na noda masu. Kemuni saka na neimami Kalou, na Kalou levu, na Kalou qaqa, na Kalou dina duadua ga. Na Laione ni yavusa o Juta, na waqa i Tevita, na neimami vakabauta. O Turaga, vakabale na lomai keimami na mataka nikua. Ni keimami sa raitayaloyalotaka tiko vaka ga na, ni keimami lako e dua na ilakolako balavu se qai keimami lakova vakadua. Na uqe ni lomai keimami sega na moce e neimami maqusa, neimami vakavakarau. Mataka nikua, ni vukei keimami me vaka kina na lomai keimami ena mataka oqo, me maqusa vaka kina neimami vakavakarau ki na vanua o ni sa yalataka. Turaga, kaya nomuni vosa, sa voleka na Turaga. Sa voleka na neimami vakabulai. Sa voleka na koro ni marau, na koro ni vakacegu. Keimami na bula tawamudu kina vata kei kemuni. Jisu Turaga, mai na gauna oqo ki na yacova na gauna oya, ni vakavotuya tiko vei keimami ena veisiga taucoko na kamikamica ni vanua o ni sa vakarautaka me baleti keimami. Vinaka vakalevu na nomuni sa rogoca na masu. Ni vukei keimami na Kalou me keimami yalodina vakaoti vei kemuni. Nomuni vosa ni vakarua, ni vakatara me yaco tiko na veika kece oqo ena yasai keimami, me rawa ni vakataudeitaki tiko kina neimami vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca na masu ena mataka oqo. Vakadeitaki keimami Turaga ena nomuni vakabauta. Ka me yacova na gauna oya keimami na kaya, o, oqo na neimami Turaga keimami sa waraki koya. Me yacova na siga oya me neimami vata na nomuni vata. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca na masu. Tuberi keimami dua na siga vou me vakarautaki vakavinaka tale ga kina. Me keimami vakavakarau vakavinaka kina ena vuku ni dua na Siga Tabu talei tiko oqo e matai keimami ka kauti keimami vakavoleka tiko yani ena matamata ni koro mai lomalagi. Masu ena mataka nikua, sega ena vuku ni dua tale na yaca, vuku i Jisu Karisito ga na neimami iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Emeni. Vinaka. Vinaka vakalevu. Tou tale tiko ni vakavinavinaka vei keda na mataka nikua ena vuku ni noda mai vuli lesoni vata ena mataka oqo. Na vakavinavinakataka na Kalou na nona veituberi, na nona veivakarautaki tiko ena noda bula. Ka me na vukei keda ena noda ilakolako ena siga edaidai. Da na namaki tale tiko ki na noda otioti ni vuli na lesoni oqo ena mataka lailai ni mataka. Au sa toro tiko oqo na noda lesoni ena vula tolu vou. Kena ivakadewa vakaperitania au toro tiko oqo na iVakarua. Ka vakabauta sa tiko tale ga na noda lesoni na vosa vakaitaukei. Kau ena kamikamica ni noda veiwasei na nona vosa na Kalou me na vaka kina na noda nanamaki ena noda na volia na noda lesoni ka da na vulica ena dua tale na vula tolu. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu na veisemati na mataka nikua ena veivanua duidui eso ni sema tiko mai kina. Vei kemuni na sema tiko mai Niusiladi, dua na gauna eda sema tiko mai na mataka nikua. E tiko tale ga ena vanua ni cakacaka, vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou nomuni solia nomuni gauna me da veiwasei ena mataka edaidai. Dua beka ni guileca me se qai sema vakadua beka mai na ivatavata ni veiqaravi oqo. Sega ni beka ni sotavi kemuni na vosa ni veikidavaki, kidavaki kemuni e lomalagi ena mataka nikua. Vakanuinui vinaka e dua na siga vou ni da na mai sota tale tiko ke ena mataka lailai ni mataka. Veiqaravi tiko vei keda qasenivuli Navi mai na 5 kei na 6 na vatavata ni veiqaravi oqo. Sureti kemuni tale ga ena yakavi nikua ena vatavata ni veiqaravi na vuvale, Digital Evangelism. Rau na veiqaravi tiko kina na noda italatala kei qasenivuli. Me yacova na gauna oya, ni vakacegu vinaka, vakanuinui vinaka ena vakavakarau Siga Tabu ena siga edaidai. Ni vakacegu vinaka. Vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu.